Myrddin mae chi. O pam ydych chi benderfynu gael o'i wneud? Wel, oedd y wal mor hys o blaen, achos warws oedd o. Mae mor del rwan yn tydi, a mae lot o bobl yn dod i weld o, tynnu lluniau, a da ni'n gael lot fwy o bobl yn y Crochendy. Ie. Mae faint amser gymerodd o i Edpwg i wneud hwn? 6 mis i gyd, tua mis cyfan yn cynllunio'r peth, ac ar ôl hynny peintio scaffolding y cwbl. A ydy'r ymwelwyr yn holl ohono fo? O, ydyn, maen nhw'n tynnu lluniau. Mae donio bod na neb yma rwan yn tynnu lluniau ohono ni. Ie. Ydych chi, ydych chi wedi dweud bach o hanes y Myrddin yma. So weld hwnna, ydych chi sy'n ar y top na hwnna? Ie. Debyg iawn i chi, fydna? Ie, fi ar y top. Ie. Yn dal y bowlen mawr na. Ac lawr, wel, drosodd ar y dde, mae yna 4 dyn enwog iawn, Bertrand Russell. Ie, so weld o'i George, sy'n fanna hwnna dweud? Ie, dan y fo, mae yna Lawrence of Arabia. A dros fo Clough Williams-Ellie. Mae Eddie hun yn y canol, mae yn dau lle dweud y gwir, yn y canol yn y sweater gwyrdd stripes na. Ac mae o just o dan y pobl enwog pan oedd o'n ifanc. Dwi'n gweld, mae'n hogyn bach, felly ag fel mae'r rwan sy'n Ie. A beth arall yma, so mae'n hanes? Mae yna hanes, ie, fel ar y trochen mawr, mae yna ddiniaeth o be oedd yn digwydd blynyddoedd yn ôl. Mae yna gwaith chwarel, adeiladu llonga, y tren cyntaf yn dod i Porthmadog. Be arall? Ymwelwyr yma rwan. Felly mewn ffordd, rhyw golas o hanes Porthmadog ydy hwn? Ie. Da, yn diddorol iawn. Wel, dwi rwan de, am fynd i mewn. A dwi'n trio taflu pot, yna bod chi'n dweud, ia? Taflu pot. Taflu pot, ie. Ie, wel, dwi'n trio daflu o'n hyd, Cofiwch gwisgo ffedog. Rhaid yn mythu. Diolch o'r iawn, dwi'n glywed. Iawn ta, iawn na, ie? Bach o ddŵr. Pwysau lawr ar y coel. Pwysau ymlaen ar y coel o ochr y coel. O, sef. Pedair mis o. A mae'n ti bod yn eithaf fel, mae'n ti bod yn cyfennu ti? Dyn nhw'n rhaid, e? Ia? Mae'n ti bod yn cyfennu ti gael o'r ffordd, eithaf? Wel, gall mwyd yn ei gymryd, ond... Dwi'n meddwl bod i'n ei Dwi'n gobeithio bod y broses nesaf yma yn ein glanach o beth. Fanta, bysa'r potyn wedi mynd i'r ciln. Yndi. A bysa fod o allan sut. Fel hyn, yn galas. Fel hyn, yn y galw hwn sut. Sgwyswer ydy hwn. Iawn ta. A gof yma mlaen, sy'n ma'n mynd nesa. Ma'n mynd at y genod. Iawn. Pinto. A hwn yn ystod fel na. Iawn. A wedyn, faint o genod sy'n ma'n pintio? Dwy. A beth yma nhw? Sali a Gwen. Ia. O traed yn y gadw i batwm ar benna? Na, si. Does yn batwm Porthmadog? Na. Be, y tiwia ydyn nhw? Tiwia gyfran fwyaf. Ydy gyda genod neu? Defnyddio am y gweithio. Fanta, ar ôl hwn, ma'n mynd ymlaen wedyn i ddod chi yn neud yn dyn? Gweithio. A wedyn, sut ma'n edrych ar ôl i chi gweithio fo? Fel hyn. Beth sy'n neud o fel hyn? Pwdwr gwynt. Ia. A wedyn, da ni reid yn y ffilm. A dyn mae'r gwres a'r caen yn codi fewn i'r gilydd. Ia, dwi'n dweud. Ond mae'n anodd credu beth bod y fath liwia bendigedig yn meddwl allan o'r undysgwyr yna. Mae hwnna'n fyr. Ia, a glas. Ia. A dyn ar ôl o fod yn yr ffwrn. Dyda ni, a dod allan fel hyn. A mae hwn. Ia. Yr un melyn. Yr melyn. Ia. A beth yw hwn yn reidol? Cael yw fysa hwnna? Coch fysa hwnna. Coch? Ia. Dwi'n rhywbeth ebyg i'r lliw yma. Ia. A mewn ffordd, sy'n ni weld y broses, a mae sy'n ni weld y tiwia yn y gran tawn. Dechrau mae'r tiwia tywyll. Ia. A rwy'n hwn yn las.
Mae hwn yn wyrdd a melyn. Wedyn ar ôl i'r gles, cael reit ar y flas. Mae o'n flas, wyrdd a melyn. A beth faint ych chi wedi bod yn gweithio yma? 10 mlynedd. 10 mlynedd? Ie. Rhaid y job yma o roed y gles? Ie. O, wel, diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs, ydych? No, ie, dyna na hi. A'r wraig o, ia, sori, dim hynny. Dyma fo'r gles yn wyn. Mae'r genod yn peintio y wraig o. Efo'r gles sydd o wyn. A pan mae o'n mynd i'r ciln, mae o'n dod allan yn goch fel hyn. Yn goch? Ia. Roedd at yr wy'n allan gael i'w hael yn gael i'w newid a dod nôl yn goch. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i chi. Wel, un o'r gwynebau mwyaf cyfarwydd ym Mhorthmadog ydy'r Tad Tomkins. Nad ydy o'n enedigol o'r dre, mae o wedi ymgartrefu yma bellach. Faint ydych chi wedi bod ym Mhorthmadog rwan? O, ers adeg pas 75 yr yma. Naw man o hanner. Ac ym mhe oeddech chi cyn hynny? O, an Llangollen, Llanelli, a naw mlynedd ac yn dechrau yn y Wyddgrug. Yn 22. A sut mae tre Mhorthmadog yn cymharu a llefydd eraill ydych chi wedi bod yn gweinidogaethu? O, mae diddorol iawn yma, diddorol iawn, yn fod mae gwahaniaeth rhwng gwaith a gaia a gwaith a har. Ym mha ffordd? Wel, an y gaia yr wy'n fi yn gweithio yn anabeg efo drwy borion sydd yn byw yma. Am Port a Cricieth a Bethgelys ac yn pentrefi yn y pen draw. Ond yn yr haf mae llawer o'r ymwelwyr yn dod ac mae gen i gwech offeryn bob yn wythnos ar hyn o bryd. Mis Awst. A faint o Gymru sy'n dwad i'r oed fawn fel arfer yn y geia dydwch? Faint o? Gymru. Gymru? Ychydig, mae mwyafrif o'r Lloegr ac mannau arall, ond mae digon o Gymru yn dod ys o'r yma. Gawyn chi, mi o'n na rhywun yn y dre yn dweud bod gyda chi drwydded gyrru bws. Do. Mae hyn yn wir. Do wir. Ydych chi'n dal i yrru? Wel, oedd ni'n gyrru bws yn oedd ni yn y de yn dechrau yn Llanelli. Ond rwy'n fi'n defnyddio bws rwan i casglu y plant Catholic am ei addysg crefyddol. Ac yn defnyddio bws hefyd bod diesel i casglu y pobl am y offeryn. Wel, gaeth y droed â chi yn bersonol, beth ydych diddordebau chi? Fi? Coginio. Naeth gwyn casre. Pa fath o, i ddechrau o'r coginio, pa fath o coginio ydych chi'n hoffi wneud? Cegin ffrengig, cocl fel pethau fel hyn gweld. Yn gweld. A dwi'n ein bara hefyd. Bara fe hun, wedi ennill gwobr am sio antreciaeth y llanedd am bara. Pan gyfarchadau ydych chi'n di chrysur iawn, mae'n amlwg beth am y gwyn. Gwyn diddorol. Gwyn o'r afalar ac lleiondanedd ac pethau fel hyn. Ond mae rhaid i ni cael digon o'r amser yn ymwneud gwyn castre. Ydych chi'n rhoi enwar y gwyn rhyw Chateau Port? Na, Chateau Taw Graig. Enw fy nhyn i yn gweld, Chateau Taw Graig, ie. Pryd ydych chi ddysgu Cymraeg? Wel, wedi dechrau dysgu pan oedd ni yn y de efo'r hen weinidog o Bedaddwyr, hen Hugh Roberts. Oedd llafur oddi wrth esgob i dechrau gwestiynau yn Gymraeg a'n ein hesgobaeth ni i Maniw am 65. Felly gofyn wrth Hugh Roberts i dasgu Gymraeg i fi, ac felly wedi trefnu referyn cant yn Gymraeg 6 wythnos ar ôl wedi dechrau. Ac rwy'n wneud dipyn bach o Gymraeg am hob offeryn ar y sil at i'w wythnos i gyd. Dach chi'n vidio bod di pobl Port wedi bod o gymorth i chi o'r dysgu? O, dywir, ac weithiau mae weddiau ac ymannau a dechrau yn Gymraeg hefyd yn y gwestiynau chi. Ond yn hollol diwyaithiol, ddim yn hollol yn Gymraeg yn unig, a ddim yn hollol yn Saesneg yn unig. Ond y dwy iaith am fod mae'n rhaid i ni un o y gymdeithas, dim wahanu y gymdeithas. Dach chi'n rhagweld a byddwch chi'n aros yma ym Mhorthmadog neu